kada video tumenge sikavela, sar šaj požiminen tumare bočki pro šmeči. Hin ten kaji bočka, hnjedo bočka hem modro bočka. Mušinen te thovel aver veci ande sako jekh bočka. Andre modro bočka pes thovel krabici he papirove karti. Andre hnjedo bočka pes thovel šeljaka cakli, plastičke he sklo. Aver šmeči pes thovel andre kaji bočka. Kamionos, kaj kidel o bočki, phirel sako kurko. E bočka mušinen te thovel avri pro chodňikos paš tumaro kher o 7 tosara. Kana o kamionos vyčisťinďas o šmeči andal e bočka, paľis mušinen te len e bočka pal o chodňikos a te thovel pale paš tumaro kher. Ela ten letakos abo papiris, kaj tenge phenela, savo džives te thoven avri savi bočka. Te thavka na džanena, jekh fede te pučena tumare šušendendar, savi bočka pes thovel avri savo džives. Na thoven buter šmeči paš e bočka, lebo o kamionos, kaj kidel o šmeči, na lela tenge ma aňi e bočka. Na lena tenge e bočka, te nane zatvoreno. A he te hiňi plno, ta uisťinen ten, hoj e bočka hiňi lačhes zatvoreno. Te na šaďan, alebo phadžiľas tenge e bočka, šaj tenge požadinen aver bočka. Hnjedo bočka he modro bočka hijaba, a vaš e kaľi bočka mušinena te počinen. Te ande tumaro kher bešen buter džene, a e bočka tumari hiňi cikňi, šaj tenge požadinen menge o jekh bočka. Te kampela tenge pes te zbavinen nabitkostar, chladňičkatar alebo televizatar, šaj idžan pro Household Waste Recycling Centre pro Longley Avenue West. Ti šaj tenge počinen, a jon avena khere pal o nabitkos. Šaj našťivinen le viboris, kaj pes vičinel Firvale Community Hub. Te hin tumen buter otazki, že kana kiden o bočki, alebo šaj kontaktinen la Viola pro 0114 273 4567. Ki kidena jedňička a paľis pale jedňička. Te tumenge kampela interpretos, šaj tenge požadinen pro Language Line. Paľi keras le viboriske Firvale Community Hub.